Сэ зыгуэрамкӏэ сыноупщӏыну сэ тӏэкӏу зыхызогъэт, зыӏэщӏыбогъэкӏ. Алыхь сщӏэ зыгуэр щыӏэмэ. Фыщыцӏыкӏум фриджэгуу зы, дэ адыгэхэр ириджэгуу зы ойын фиӏэт. Апщыгъуи щыӏэт а ойынджагъ сытхэр. Ойынджагъхэр щыӏэт. Башхэтӏэ хуэдэу. Я абы дэ апхуэдэхэмкӏэ сэбэп хъуар си адэ къуэшым и, си адэ къуэш нэхъыжь дыдэр, си адэ нэхъэ нэхъыжьыр. Ар сахуэдэт, еджагъэшхуэт, еджагъэшхуэт. Дауэт? Си адэшхуэ мыгъуэм иригъэджауэ ар еджати, ар Истамбул щыӏащ. Фози бей жари, апхуэдэ мыгъуэ и цӏэри арат. Еджат ар ӏейуэ. Абы дэ зыгуэрхэр я бын цӏыкӏухэм хуадахэр, хуабзахэр, яни къыщахыжахэр, жыхуаӏэмэ къытхуигъэхь, къытхуагъэхьат. Хуабжьу, хуабжьу сэбэпи къытхуэхъут. Хьэщыкъыщэ жаӏэу тхылъ тӏэкӏу ягъэхьами, зыгуэр хъуами, ӏэджэри хуэдэу ар диӏащ. Уи адэ къуэшыр Фозий. Фозий, да. Фозий бей жаӏэ мыгъуэ. Тхьэразэ къахухъу. Ар аскерием хэтт. Иджы уи адэ къуэшым и щӏалэ Ауни, Камуран, уэ уи дэлъху Лутфи, Рауф, ахэми лӏо яхужыпӏэр. Алыхь ари хъарзынэ, Алыхь сыщалъэгъуам сашхыным хуэдэу апхуэдизу согумащӏэ. Къыпщӏоупщӏэ, сэ къысхуэзэху къыпщӏоупщӏэ. Ахэр дэ Камурэн и псэр итыну жыхуаӏэм хуэдэу апхуэдэ. Ар Камурэным и малъхъэ Мыстэ я щӏалэ. Жамбутей. Жамбутей. Шыкхъэ. Шыкхъэ я щӏалэ. Ар сыт щӏалэ хъарзынэ. Догъани, Догъан. Догъан. Küçükken ne oynarlarmış baba onu Güzel. söyletmedim. Джэл и цӏэр аращ. Ар сэ си малъхъэщ, Камурэн и малъхъэщ. Камурэн закъуэ иӏэти абы иритауэ апхуэдэ. Левенти и нанэ зэупщӏ, щыцӏыкӏум зыгуэрэ джэгуахэ жи. Адыгэм я хабзэуэ зыгуэрэ джэгуа жи, джэгуа. Щыцӏыкӏум лӏо зэрыджэгухэр жи. Кӏэн, хьэримолэ. Кӏэн, хьэримолэ, сэ щӏэрэ. Башхэтӏэ, абы цӏий-цӏий. Кӏэн, кӏэн джэгут. Абы адэкӏэ сымыщӏэ, джэгу ящӏт хуабжьу. Хуабжьу джэгу ящӏт ар затэжь. Яз къыщихьам ӏэпшынэ къащтэти, хьэди, еуэт. Мурадин жари Къылъпыгъуаз пшынауэ дэс пшынауэ. Ай. Мурадырыжь мыгъуэр къашэти, джэгу махъсусу ящӏт, зэхэувэти. Апщыгъуэм Аунис куэдкӏэ Мурадин. Нэхъ мысхьэт яни. Нэхъ хуитхэт, сыт ящӏэнумэ хуитт. Şey sor baba bir de. Çerkezler buraya nasıl geldi? Eskiden bir şey öyle anlatmışlar Gel. demişler mi? Bir de hani bir belgesel çektirdik ya biz Yeşiltaş diye Çorum'a gittik filan. Vaş konu vaş yani. Öyle bir yemin şeyi filan var mıymış? Уэ, ана, М. ипэм тхьэ щаӏуэкӏэ, зыгуэрэ Алыхь, Алыхь лъэщ, Алыхь лъапӏэ, Алыхьышхуэ, Алыхь долэ жаӏэу зыгуэрэр къыщрабжэкӏэ, Алыхь уакъащхъуэ, нывэщхъуантӏэ жаӏэу зыгуэрэкӏэ тхьэ яӏуэ хуэдэу щытт. Пщӏэжрэ ар? Сощӏэж. Нывэщхъуантӏэ, нывэкъащхъуэ. Ар гуэныхьт ар. Апхуэдэу тхьэ яӏуэтэӏэ. Яӏуэт, ипэхэм Амэ адыгэхэм зы нывэщхъуантӏэ яӏаӏым, дэ ди адыгэм ар яӏаӏым. яӏар. Дэтейхэм Яуэ фэ фи къуажэ ди зэхэсхаӏым, зэхэсхаӏым. Алыхьышхуэ, Алыхь уафэщхъуантӏэ, уафэщхъу. Алыхьу зи уафэщхъуантӏэ. Абы зы щхъуантӏэ къыхыхьэт, зы ныващхъуэ, нывэщхъуантӏэ. Тӏэ, Алыхьу Щӏэжрэ ар? Тӏэ, сощӏэжӏым ар, куэдрэ зэхэсхаӏым. Зыгуэрэ жаӏэт. Куэдрэ зэхэсхаӏым. Лӏот абы къыпыздэнур? Yani Хэкум емыкӏуну куэд къапсэлъаӏым апщыгъуэ. Хэкум къыщикӏа гугъу ящӏрэт нэхъыжьхэм хэкум. Алыхь ящӏти, ящӏти, дунейм тетыр ящӏтэм, ама сэ мыгъуэ сцӏыхуу. Ящӏт, ара хьэщӏэщым щызэхэсхэм. Уэ пщӏэраӏым сэ сызэупщӏыр. Алыхь Хэкужь гугъу ящӏрэт. Алыхь хэку гугъу ящӏти, Уэрэдыжь Алыхь сыт жаӏэрэ? тыркуей ящӏти, уэрэдыжьи жаӏэти. ӏэджи, ӏэджи щыӏэхэрт абы Махъсымэ, щыгъуэ. Гуэщнэху мыгъуэм махъсымэ куэдрэ ищӏтэӏэ? Алыхь ящӏтэм, махъсыми ящӏтэм, Махъсымэ. джэд дахи ящӏтэм. Ама тӏэкӏу нэхъ Къытӏэ хуэдэ, япхъутэӏэ? тӏэкӏу нэхъ хуэделэхэт цӏыхур. Абы Нэхъ щыгъуэ, сафэт, абы сафэ. щыгъуэ дунейм и къекӏуэкӏыкӏэм е Сафт. Ди адэ мыгъуэм шы куэд иӏэт, шы дахэ иӏэтэӏэ? Шы дахэ зэгъащӏэм шым тесу ихьас. Шы екӏу иӏэт, хакӏуэ дахэ иӏэт. Гъащӏэм шым тесу ихьас. Тукъат кӏуэти, данэхэкӏ къихьт. Шхыӏэн тебзэ, бохъцеяпхъэ, адрей, мыдрей. Зы шыр ӏэдэжу ищӏэт, зы шым тести, апхуэдэу Абы телъу. къэкӏуэжти. Ама къэчэхъчыт ар. Яубыдыну, яубыдамэ зыгуэр иращӏэнт. Екӏуу ши иӏэт, уанэ дахэ иӏэт, Уанэ щӏакӏуэ уанэ иӏэт, нтӏэ. башлыкъ иӏэт, иджы абы къыщӏэнахэр сэ зызохьэ, ана. Нтӏэ, нтӏэ. Сэ сылӏэжыху, сэ си деж щӏэлъыну, сэ сылӏэжаж и къимэтыр ящӏэмэ, си щӏалэхэм яӏыгъынкӏэ хъунщ. Иджы ар лӏищ лӏиплӏ хъууэ, Дэмэлей Тофикъ, Дзэмыхь Мыхьмуд, нтӏэ, Щӏэшхьэблэ хэтыт хьяр. Лӏиплӏ. Нысэм и адэ тхьэмыщкӏэ Азиз, Кӏэбышэ Азиз. Кӏэбышэ Азиз. А плӏыр зэгъусэт а къэчэхъчым. Къэчэхъчым ущыкӏуэкӏэ. А плӏыр кӏуэурэ къахьт. Ар ящэт. Аргуэру кӏуэурэ къахьт, ар ящэт. Алыхь абыкӏэ куэдрэ, куэдрэ дыпсэуам абыкӏэ. Абы къыщащэхути, мыбы щащэжт, къахьти. Дэ къахьти щащэжт. Икӏи къэчахтэм, яубыдми. Е зрагъэубыдынтэкъым. Зрагъэубыдтэкъым, дауэ хъуну. Е епсэлъауэ зыгуэрурэ сытми, щӏагъуэ гузавэтэкъым, яубыдынщ жаӏэу. А лӏиплӏыр апхуэдэу кӏуэурэ къахьт, ящэт. Нтӏэ. Дэ шкӏэ гъудэхэ цӏыкӏу диӏэт ехьэ. И шкӏэхэр хужьу, езыр щхъуэуэ, апхуэдэу дахэ цӏыкӏут. Абы тетӏысхьэти. Мыпхуэдэу лъакъуитӏыр щиӏэтар уафэм ихьэт. Зыкъритӏэт, Апхуэдизу дахэ. Сэ къызита шыжь цӏыкӏур кӏэтхъуэжьыр пщӏэжи ар тхуэдэу шы дахэ хъуат ар. Арей, дахэ и гугъу ящӏыжым. Нысашэм лӏыхэр зэхэта згъэшэсу дэзгъэкӏхэр мы щӏалэ цӏыкӏур щӏалэ дыдэу и щӏалэщ. Мыр икӏи мыдейхэми щыщ, мыр хэт и къуэу пӏэрэ жаӏащ. Сами мыгъуэ къызжиӏэж Сами. Мыр Мулэ Амин и къуэщ, сэ си пхъурылъхуэгъущ, Шыпшэ пхъурылъху жысӏащ. Уэлей, ахуэдэмэ къыкӏэрихтэм, жаӏащ. Тохъусэлами къыщишэрат ар, Тохъусэлами, Думэнэ япхъу Мелджант и цӏэр. Думэнэ япхъу къэтшэну дыкӏуэти, яубыдти срагъэтӏысхьэт, яубыдти сыкърагъэхыжт. Щӏалэжь цӏыкӏуу сахэ, тӏэ, ди уэ уи благъэ, сэри си благъэ. Тӏэ, тӏэ, фыдэкӏуари ди благъэт, фызыкъашэри ди благъэт. Ахуэдэу сахэтат а хэкуэжьымкӏэ. Ар жаӏащ, жари, къызжаӏэжт. Мы щӏалэ цӏыкӏур лъэлъатэ, уэлей, къехуэхмэ зыгуэр къыщыщӏын жаӏэрт. Уэлей, зэ сытетӏысхьащ, сыкъемыхуэхт. Дэнэ хьэ, нэ трагъахуэри пщӏэжрэ? Ай, сщӏэжрэ? Ар сыту щыдэгъуэт. Ар дэнэ кӏуэжа? Абы шыпсэ куэди ис, ар сэ Къозан къыщызгъуэтыжат, Къозан зы лӏы лъашэжь ищӏу. Мыхуэдэу ӏэрпэ ишхыу Пщыкуэ Джэуад ишэурэ ищратэӏэ шыхэр щӏамыщӏэжу, ямыщэхужу, игъэкӏуэдыж Джэуади. Мэртокъуэ Шакиррэ сэрэ дызэгъусэуэ Чэркес сыздишащ, танэ куэду иӏэти. Камионитӏ Джэуади он-он беш танэ зыкӏэщӏауэ шыни шэзэбыми Къозан пазарым дытетт. Ар сэ ӏейуэ слъагъуу и алты сэнэкӏэ сэ сишащ. Тӏанэ Инэрокъуэ Шокэтмэ щӏэжым зыгуэрым ирихъуэжащ, къехъуапсэс абыми зышрэ беш танэ мэлрэ къритри. Ар Къозан пэзэрым дытетуэ танэ тщӏэу щыту Шакир къэкӏуэжщ абыми. Уэлей Бедрий, жиӏа, уи хэкӏуэжьым мобдежым зы арабэ пэзэр щытси, жиӏащ абы, а уи хэкӏуэжьыр, жиӏащ. Зы лӏы шэшэж гуэрым щӏещӏэу шыгум щӏищӏауэ щӏэту абдей щытым, жиӏащ, сызэреплъу сцӏыхужам, жиӏащ. Сыжэщ абыми торбэхэр епщӏхэлъу арабэ пэзэрым зыкӏэлъхьэужьу пайтони, шыгу гуэдз сыт къезышэкӏ пиясэм щылэжьэ шыгухэр щытти, сыплъэсэми слъэгъуащ ди хэкӏуэжьыр, ди кӏэтхъуэжьыр абдей щыту. И пицӏэжьым ар уэд хъуауэ, и къупщхьэшхуэр къыхэкӏауэ, ӏэрпей ишхыу торбэ телъти, торбэр къыщхьэщыслъэф сыбгъэдыхьэс абыми, Эй, си хэкӏуэжь мыгъуэ, Кӏэтхъуэжь улан, укъэзгъуэтыжаӏэ, сыт-тӏэ сэ си адыгэбзэкӏэ сепсэлъащ. Сыгуфӏэс абыми сепсалъэс ими моу, уэлэхьи зы пцӏы хэзмылъхьэ бахъ. Мо зэ къаплъэс абыми, мыпхуэдэу зэ хъур жиӏэс абыми, мы и лъакъуэ фӏалъэмкӏэ зэ тӏэу-щэ еуэс, щӏым еуэс абыми, и пэр къишиящ, мо къызэпэмыну. Сэри сыкӏуэс, а и щхьэжьыр къэзубыдс, мы си щхьэм, мы си плӏэм изгъэзрыхьс абыми, он дакъикъэкӏэ хьем сыгъуеяс, хьем сыдэуэршэращ. Зыдымгъэхъей ӏэплӏэ хуэсщӏыжащ. Цӏыхум хуэдэу цӏыхум хуэдэу. Цӏыхум хуэдэу ӏэплӏэ хуэсщӏыжщ абыми сыкъыӏукӏыжри. А ди хьэжь цӏыкӏур дауэ? Дэ сыкъыӏукӏыжщ абыми, мы шыр зейм жесӏащ, Bu at benim dıza yav жиӏащ, öyle bir ters at ki bu жиӏащ Тыркум. А шыгур зезыхуэ лӏыжьым, лъашэу зыгуэрэт. Azıcık boşa çıksa, hamudu çıkarıp da fırsat bulursa kaçıyor жиӏащ, Kozan Dağı'na kaçıyor. Orada ben zorla bir hafta sonra zorla getiriyorum жиӏащ. Çok arsız bir hayvan жиӏащ. Сэри, о, жысӏащ, o cins bir, ар Хьэундокъуэ я шы лъэпкъыу и адэ мыгъуэм и ныбэ цӏыкӏур къиуауэ къищэху абыми сэ къызитат. Къызэщэ сыжытӏэм щыгъуэ 250 лирэкӏэ уэсщэжынщ, жиӏащ. Сэ 250 лирэ сиӏэтэкъым абы щыгъуэ. Къэзгъэзэжщ абыми, Джэуат селъэӏури, лӏо епщӏэну жери си шыр къэсщэхужыну сэ, укъысхуэмывэ жери къызитакъым. Шыкуэ Джэуади ди адэ сымэ я анэшыпхъум и къуэу зы ӏыхьлыуэ хуэдэу егъащӏэ лъандэрэ фӏыуэ тлъагъуу дыблагъэу хуэдэти, дэ псощ. Ей, мыгъуэ хъуащ. Мэртокъуэ Шакир селъэӏури, абы ухуейкъым яу жиӏа уделэу, лӏо ар шы хъужыну фӏэщӏэ жери, апхуэдэу къызагъэщэхужатэкъым. Къэсщэхужамэ, ана, а щӏопхъуэри а дагъэм къысхуешэкӏыжым, шыгъэ Къузэн дагъэм дэсшынурэ, шхуэр къытесхынэ сутӏыпщынурэ лӏэжыху иту лан, щӏынэ сутӏыпщыжынут а шыр. Апхуэдэу а шыр, а хикаери а шыпсэри сэ сиӏэс. Псори зэхуэдэу фӏэщӏыр. Нтӏэ, ана, а псори жыдгъэӏэр араси, иджы щыӏэ цӏыхухэм лӏо яжепӏэм уфӏэфӏыр, фи хабзэм фхуэсакъ, фи бзэм фхуэсакъ, фызыхуэсакъыж, имычэзу фымыщӏэ, фи фызтетым фытемыкӏ, фи ӏыхьлыхэм фхуэсакъ, деджа жыфӏэ фымылъэтэж, Хуабжьу фи анэшыпхъуэр дэнэ дэсми фымыщӏэжу. Хуабжьу сыӏурытмэнс, хуабжьу. Мсам щыщ тӏэкӏу зыгуэрэ къыджей къыдэшхыдэ. Хуабжьу сыӏурытмэнс. Сонгул деж сыщыӏэхукӏэ и къуищыр зэхуэсшэсти. Мор мыхуэдэс, мыр мыхуэдэс, модрейр мыхуэдэс, мыхуэдэу ухъумэ, мыхуэдэу хъунущ, мыхуэдэу ухъумэ, мыхуэдэу хъунущ. Дунейм зэгенэлу тетыр яжесӏэт. Дэ яжепӏэнущ, аращ уэ Ахэр утэжу. яжесӏэт. Атӏани къызэкӏти, махуэ зытӏущ дэкӏа иужь, мыпхуэдэу ящӏ, езы цӏыкӏухэр мыпхуэдэу ящӏ. Алыхь сэрмыхъуамэ, ӏэйми езым я лъэпкъым хуэдэу хъунутэм ахэр. Нтӏэ, аращ уэ уи Сытым хьэкъ. хуэдэ щӏалэ, машаллахь. Нтӏэ, нтӏэ. Иджыри аращ. Мы си къуэжьыр, Алыхь. Сытым хуэдэу Къуэжь ӏэджи жесӏэрэ? щыӏэщ, къуэжь ӏэджи, къуэжь, къуэжь, къуэжь. Благъэри ямыщӏэжу, ӏыхьлыри ямыщӏэжу, Дэ, дэ. джэназэми хэмыхьэу, нэхъыжьми бгъэдэмыхьэу, я унэ цӏыху щӏэмыхьэу, енэшыпхъум и къуэр дэнэ дэсми имыщӏэу. И анэ шыпхъум и къуэм докӏуэж. Итӏанэ мис ди цӏыкӏухэр идогъаджэ, жаӏэс, къуажэм къыдэкӏ ирагъаджэри лъэтэжа, сэ зыри слъагъужкъым, лъэтахьэс. Мухэндис сыт хъуа къыщӏэкӏынс, амэ уэрей yüzde doksan цӏыху мыхъуа, мухэндис ухъунс, амэ цӏыху ухъункъым. Уи лъэпкъыр бгъэкӏуэдыж, уи бзэр бгъэкӏуэдыж, амэ доӏэбэри ткӏэщӏыхьэжым, ушхыдэкӏэ зыри къикӏыжынум, herkesim езы и щхьэ хуэмысакъыжмэ, сэ дэтхэнэм сыхуэсакъыну, уэ дэтхэнэм ухуэсакъыну. Ана, а хьэрбышхуэм щыгъуэ, а Kurtuluş Savaş хуа Ататюрк зэманым а хьэрбышхуэм щыгъуэ ди адыгэхэр дауэрэ хьэрбым зэрашар? Апхуэдэ зыгуэрэ плъэгъуа? Уэ плъэгъуа? Сэ си анэ къашатэкъым а хьэрбышхуэм щыгъуэ. Абыхэм иджы фэ Ана иужьрей хьэрб цӏыкӏум щыгъуэ сысабияс. Фэ фысабияс, тэмэм. Сабияс. Хьэрбышхуэм щыгъуэ си анэ Уэ усабияс абы щыгъуэ. Абыхэм я гугъу ящӏрэт, лӏыжьхэр зыхуэсмэ, си адэ мыгъуэр дэнэ кӏуа си. Абыхэм щхьэ ӏэджэрэ сыгъуеяс сэ. Куэд мыгъуэ ящӏырт. Ахэм жаӏэжурэ уи жагъуэ хъурэт ущӏэгъуейр? Си жагъуэ хъутдэ. Ди адэм хуэдэу хэкӏуэдащ жаӏэурэ. Хьэщӏэ хьэщӏэ къакӏуэхэмэ къызэхуэсщэти, Алыхь цӏыхугъи щыӏэти, хабзи щыӏэти. Хьэщӏэ хэти кърекӏуэ, хэт къэкӏуами, гендж къэкӏуами, генджыр къэкӏуэнти ар ежьэжу. Ешхыу, хьэрэ яхьмэ шхыу, уэрэдыжьыр жаӏэу, хъыбзэ жаӏэу, апхуэдэу зэхэсэтэ. Иджы Алыхьым мис мыпхуэдэу щысэ. Зэмыпсалъэ. Зэшыпхъуитӏым я быныр зэмыпсалъэ. Сэ Гуэскибар дей сыкӏуэнси тӏэкӏу слъагъунси, сыщӏэупщӏэжу зыгуэрэ къыпхуэкӏуэрэ? Алыхь къысхуэкӏуа, мыбы ӏэджи къысхуэкӏуа Истамбул. Яу, Истамбул мыбы, мыбы. Абы щыӏэжкъым. Сэ къесхуэкӏыр къыбгурыӏуэрэ уэ? Гуэскибар къэкӏуэжащ, Истамбул щыӏащ, мэгъэщӏмахуэ уэхьи, туфӏы хъуа дыкӏуэнси тӏэкӏу тлъагъунс жаӏэу, уи дедуныкъуэщ нысэхэр къакӏуэрэ, зи плъагъурэ, зи. Ди хъыджэбзхэр къэкӏуауэ плъэгъуа? Хъыджэбзхэм Суһила къэкӏуащ. Темур и шыпхъу нэхъыщӏэр къэкӏуащ. Апхуэдэу зытӏу къыкъуэкӏащ. Нэхъкӏэ апхуэдэу къэкӏуа щыӏэ. Иджы сэ жысӏэр къыбгурыӏуэрэ? Лъагъуныгъэ, лъагъуныгъэ щыӏэжкъым. Жысӏэм къикӏыр аращ. Зы цӏыху ялъагъумэ, ар жысӏэмэ емыкӏущ, зы цӏыху ялъагъумэ сыкъалъагъуну, апхуэдэу сыкъалъагъу ӏэмэ. Е езыхэр хущӏыхьаӏым. Yemekleri sor, yaptıkları yemekler maksime yapar mıymış? Уэ ана дэ дыщыцӏыкӏум щыгъуэ мэкъуауэ дыщыкӏуэкӏэ, лэжьакӏуэ дыщыкӏуэкӏэ, соку жыпӏэти зыгуэрэ пщӏыт. Соку, соку. Плъыжьу, ӏэфӏу. Пекмезкӏэ пылгъурыр къэзгъавэти. Иджы абы и цӏэр сокут. Сокус. Итӏанэ тхьэмыщкӏэм екӏу ищӏу делъэӏути, уэ нотӏэ, лӏотӏэ сэ, кхъа, хъудырбэлацэ тхуэщӏ жытӏэт. Хъудырбэлацэ. Nasıl yapıyormuş bir anlatır mısın? Хъудырбэлацэр дауэрэт зэрыхъур? Soğuk odası. Хъудырбэлацэр хьэжыгъэр иракӏутэри, псыр мащӏэу хакӏуэрэ мыпхуэдэу ящӏурэ, мыпхуэдэу ящӏурэ, мыпхуэдэу Мо ящӏурэ. зыпылэлу хьэжыгъэ хэлъу. Хьэжыгъэ хэлъу. Peki. Ин ин ину ямыщӏыр цӏыкӏу цӏыкӏурэ зэпачрэ, морэ ящӏурэ, морэ ящӏурэ, апхуэдэурэ ягъэвэждерэ. А сокур куэдым ящӏэм, уэр фӏэкӏа зыми ищӏэу слъэгъуакъым сэ. А сокур дауэрэт зэрыпщӏыр? Сокур арам Алыхь зэрытщӏыр, ипэкӏи щӏэпсыкӏэ къэзгъавэт. Пылгъурыр. Пылгъурыр къэбэжыху. Бэиху. Бэжыху. Итӏанэ пэчмэзыр хэскӏэти. Зыпщӏэти. Пэчмэзыр нэхъыбэу хэскӏэт, псым нэхъ. Бекмэзыпс пылгъур хэлъу. Бекмэзыпс Уэрей ӏэфӏ хъутэм пщэдджыжьым щӏыӏэ-щӏыӏэу. Зэзыщӏэжти. Пхъэбжэмышкӏэ мэкъу дыщеуэм. Пхъэбжэмышк дахэхэмкӏэ тшхыт. Жэмыкуэ? Жэмыкуэри ӏэйни хъуэжапхъэ хуэдэу. Хьэжыгъэр нэхъ даӏуэ хокӏутэри. Ари, яни, пхузэӏыщӏэн хуэдэу быдэ умыщӏу. Кхъуейжьапхъэ. Кхъуейжьапхъэр. Щхьэхуэ, Нэхъ мащӏэщ. Кхъуейжьапхъэр мащӏэ хэпкӏутэнурэ, нэхъ мащӏэ бгъэжьэнущ. Ар иджы йомыгъэцӏыху, я цӏэращ сэ схуэцӏэр. Anlatsın ya, nasıl yaptın? Ипэм мэл фӏэдгъэжмэ, моуэ пӏащӏэ цӏыкӏуу былым, былым фӏэдгъэжмэ, моуэ пӏащӏэ цӏыкӏуу зытебгъэжти, а кухьэр, плӏыхэр унащхьэм пылъауэ ар дауэрэ зэрыбгъэгъур? Ар Лыгъур. щхьэкӏэ дахэ цӏыкӏурэ зыпумыгъэхуурэ, Тӏэ моуэ пӏащӏэ пӏащӏэу цӏыкӏуу къыгуэбгъу. лыр зэӏыбгъэкӏынси, пыплъэнс, кӏапсэ ипщӏэнси, пыплъэнси, гъунс, тепхъуэ тепхъуэжынси. Абы бадзэ кӏэрымытӏысхьэну зыгуэрэ щыфхуэт, лӏот ар? Бадзэ кӏэрымытӏысхьэну щытхуэм, хьа. Зыгуэрэ щӏэвгъауэт, яу шыпсанэ хуэдэу зыгуэрэ бадзэ кӏэрытӏысхьэкъым жиӏэти. Ар уэ къыпщыхъужу. Бадзэ зы кӏэрытӏысхьэтэкъым. Бадзэ ар хъутэкъым, ар хъутэкъым. Иджы щэкӏ пӏэщӏадзэ щыӏэ шэ иразу. Хуэдэу пӏащӏэ цӏыкӏуу. Мис апхуэдэу къэтщэхути, ар хуэфӏу тетпхъуэти. Къефшэкӏти. Нтӏэ, абы илъурэ къызэдгъэдзэкӏыурэ, зэдгъэдзэкӏыжурэ зы махуитӏ, махуищым мыбыкӏэ дыгъэм еут. Нтӏэ, нтӏэ. Атӏэ ари махуитӏ мыбыкӏи махуитӏ-щыкӏэ дыгъэм еути, абы кӏуэцӏылъу ама бадзэ мыстыншу. Апхуэдэу дгъэу. Жьэгу диӏэт, пэжэ лэгъуп цӏыкӏум жьэгу. Жьэгу диӏэт, Жьэгум хьэку лэгъупышхуэ къелэлэхыу хьэкуи уиӏэт. Дэ къуэкӏу. Абы икӏыпӏэхэм де моу кхъуейплъыжь, кхъуейплъыжь шыуан, шыуан лъакъуэри тету, лэгъупри абы тетыжу. А шыуан лъакъуэр мис мыбдеж щытщ. Абы нафӏэ щӏэлъу. Абы нафӏэ щӏэ. А кхъуейплъыжьышхуэр абы и бгъуэм де пыщӏау, абы щыгъуэ нэхъ ӏэфӏ хъурэт. Алыхь, апщыгъуэ нэхъыфӏт, мынэхъыфӏт апщыгъуэ. Яу ӏэфӏт, иджы хуэдэ кхъуейплъыжьтэкъымти. Абы щыгъуэ и щӏыӏур гъурыбзэу, и кӏуэцӏыр щабабзэу, кхъуейплъыжь ар апхуэдэу лӏот щӏэхъур. Апхуэдэу щӏэхъур мысткӏэ бгъэгъуати арат. İsli peynir yapıyorlar mıymış? Уэнжакъым искӏэ, искӏэ, хэ? Арат ар ӏэфӏ зыщӏыр. Искӏэ апхуэдэу щӏэхъур арат. Нтӏанэ къурт, къурт. Къурт, къурт. Къуртри шатэр зэхуэтхьэс, зэхуэтхьэсти, тхъуалъэкӏэ дейуэт. Абы къыщӏэкӏа псыри лэгъупым иткӏэти, ари къэдгъавэурэ, къэдгъавэурэ ӏувыбжьым мыст хъут. Къурт хъут. Хъурей цӏыкӏуу. Дэ, хъурей цӏыкӏу. Ари къедгъэкӏыжт. Хъужыным иткӏэт зыти, къедгъэкӏыжти, къурт, къурт хъут. Ама ар сыту фӏыт. Фалъэ цӏыкӏукӏэ къевгъэдэлурэ пхъэм тевгъэсэурэ. Яу куэдрэ къэддыгъуат Шанэзык Рахьмэтлыкым и къуртыр зэткӏэ фӏэкӏхыжт. Щӏыбагъ унэм, щӏыбагъ унэм телхъарыр къыхиукӏати, телхъарым и кӏапэр къыдэтӏэтейт, абыми дыӏэбэти, къэддыгъути, едгъэхыжти. Щхьэгъубжэм къригъэувэти. Зиплъыхьти, Алыхь телыр зэщытым, амэ си къуртыр здэкӏуэр сщӏэкъым, жиӏэт. Алыхьым жэнэт игъэгуфӏэ. Ауэдэу Тажетдин Зэки сытам къуртыр дэтхыжт, къэддыгъурэ. Итӏанэ шыпс пӏастэ екӏуу фщӏытэӏэ. Алыхь шыпс пӏасти тщӏытэ. Шыпс пӏастэри зэрыхъур арат. Дахэу булгъурыр пэсынс, хэпкӏутэнси къэбгъэвэнс быдэ хъу. Бэлагъкӏэ. Хугу. Мысыр хэплъхьэнси. Хугур екӏуу. Бэлагъыр хэплъхьэнси ӏупщынс. Bulgur değil de hug diye duydum. Hug, hug burada kullandılar mı hiç? Hug. Апхуэдэу пхъэ пӏащӏэу бэлагъ, Дэнэ дел псыгъуэу, дел Komple bulgur diye özelliği yok. Ари арас. Иджыри диӏэс бэлагъ. Иджыри арас. Итӏанэ тӏот яу. Шхынэ. Мыст а джэдлэпсыр зыщӏэту мо кӏэбзэр, кӏэбзэр мо къекӏуэкӏыу, иджы хуэмыдэу, плъыжь дахэу тхъупсым хэту, тхъупсым, тхъупсым, бжьын щӏэгъэлыбжьа тхъупс плъыжь дахэм джэдхэр хэлъу. Иджы апхуэдэу ящӏыжкъым, я? Аӏэ, ящӏыжкъым ар. Ар нэхъ ӏэфӏ хъут. Ар нэхъ ӏэфӏ хъут абы. Ямыцӏыхужу ара, йохъусэ? Бгъэжьэнщи. Уэ ӏей абы яужь дитыну жаӏэу арауэ пӏэрэ? Иджы шыпс ящӏри, тхъу хакӏэри яшх. Гурын къакӏуэхэрэ Чаршы къакӏуэти ӏэнэ. Тут жызым къэпщэхути пщӏэжрэ? Сщӏэжрэ. Иджы къайсрэ тутрэ зыхэлъу зы торбэшхуэ идз ирикӏутэ сабийм хуэдэу унэ хьэщӏэщым, унэ лейм хуэдэу пытлъащ. Кӏэлъей цӏыкӏур щежьар. Сэри зы кӏэлъей цӏыкӏу дити ар дэзгъутӏей сабийми, и кӏапэр жьэхэзгъауэ сабийми, таму мо хъуржыныщхьэр къэзгъэлэлауэ сынэс къудейти, ерагъыу хъуржыныщхьэм си ӏэр изгъэхуа къудейт. Си ӏэр изгъэлъадэри мо хъыр-хъыр-хъыр жиӏэу куэду къыщызубыдкӏэ, си ӏэр ин хъути къысхуикӏтэкъым. Сутӏыпщыжмэ зыри къинэтэкъым, лӏо сэ сщӏэнур? Щхьэпсми сынэс къудейти зыхуэкӏуэжт. Скӏэрыщӏа хъут. Апхуэдэти, Гуэшкыбар къыщӏыхьэри. Абы хэту Гуэшкыбар къыщӏыхьэ, си анэр мысмыр къыщӏыхьэ, сабийми си ӏэр. Кӏэлъейкӏу ежьауэ мыхуэдэу кӏуэт и пэм пыс. Си ӏэ лъэижьыр мыстым илъу, хъуржыным илъу, пкӏэлъейми мыхуэдэу, хъаринэ хуэдэу зэ аткӏэ сокӏуэ, зэ мыткӏэ сокӏуэ. Сымыхъуамэ зыгуэр къыщыщӏынут. Сымыхъури кӏэлъей субыдащ. Мыбы пкӏэлъейр убыд, сэ щхьэ тӏауэ жи, лӏо-тӏэ уэ пщӏэр, жиӏащ. Уэрей, сымыщӏэ сщӏэри дедым амэ хьэм сыукӏытащ. А си ӏэр зи сигу икӏыжым. И куэду къызоубыдри, мо къыщыщкӏэ хъуржыным и щхьэр зэвхъс, кӏапсэ здыӏукӏми, сымутӏыпщыжу си ӏэр къикӏыжым, сыутӏыпщыжмэ бош мэхъу. Сэ ӏейуэ сыӏэнтикэт. Зэ сыбгъэпскӏти, гъурыбзэ мыгъуэу сыгъуру къыщӏэкӏынти. Згъэпскӏт мыр, згъэпскӏти махуэ. Ухьей, сэ Тӏанэт сызэреджэр. Нтӏэ. Тӏанэ, ухьей, сыту ӏей ухъу, ӏей ухъуа, сэ уигъэгъунэ мы дыгъэшхуэ. Мы Тони дыгъэшхуэм дыгъэм сигъэгъу. уигъэгъунэ, махуэр хуабэси. Еуэ содыхьэш, еуэ содыхьэш. Дыгъэм игъэгъуауэ жеӏэ. Şey, Зэзбида. Ди адэ мыгъуэм и анэр Жаныкъуей кърихщ сабийми. Дадэ, къишащ. Етим быну Къэбахътэбэ кӏуэжщ ди ади ар Жаныкъуей Хъуэшкэлды Зэкрей ишэжау, абы дэсти и анэр къишащ ди дей. Дадэ къишащ. Тӏэу щэ къишащ нэхъыжьыщ. Абдежым дэ зы пхъуантэ фӏыцӏэжь диӏащ, ӏункӏыбзэ къетау, фошыгъу къайыс сытхэр дэплъхьэу. Дадэ, Абы пхъуантэ фӏыцӏэжь лъагъур сигу къокӏ. тэнэкэ къеӏущӏэкӏау. Иджы абы турхъал фошыгъу мыхуэдэу иныжь ауэ плӏимэжь хэлъхьэу. Турхъал фошыгъушхуэ пенсэкӏэ ӏэдэкӏэ фхъутэжрэ шей девгъафэт пщӏэжрэ. Дадэ, Турхъал къайсэр фошыгъу щыӏэтэкъым абы щыгъуэ. щыӏэ мыгъуэ, Нтӏэ, иджы нанэ мыгъуэр абдей пӏэр щылъти, сэри лъэбагъым сригъэгъуалъхьэти, си щхьэр пхъуантэжьым дей нэсу, езыр мыбыкӏэ, сэ абыкӏэ сщылъти, нанэ жеяуэ пӏэрэ жысӏэт, абыми тӏэкӏу жеяуэ жыӏэкӏэ сыкъэтэджти, пхъуантэжьыр сӏэтт, хуэмурэ сӏэтри, фошыгъу къэздыгъуну, торбэр тесхауэ мо куэд къэзубыдыну си фӏэщу мо хъыр-хъыр-хъыр жыӏэу си ӏэкӏэ сыхэӏэбэти, фошыгъум хъыр-хъыр макъ щищӏым щыгъуэ, уэтӏэ лӏо пщӏэр хьей жиӏащ. Мыстым пхъуантэжьым лӏо ущӏетӏэхъур жиӏащ щӏэрэ. Уэрей зи семытӏэхъу нанэ жысӏэри, си ӏэр къытесхыжри, семытӏэхъумэ къысхуэдыгъукъым, сызэрытӏэхъум ар къещӏ. Нанэ жеижкъым, ерагъыу нэху згъэщат. Алей зухъуэшти. Ущӏэлэну сыту куэд тщӏэрэт, сыту ӏэджэ тщӏэрэт. Ади цӏыху, ади нанэ ар, ади ди гъунэгъухэр имыкӏэзу дыдэ тщӏэтэкъым, амэ псори дыкъэлэбалыхъуу, Хъурхъут, Хьэтӏэу, Кирами псори дызэгъунэгъуу, дызэкъуэшэу, дызэрехужьу, дызэрыфыщӏу, ӏэджэри дыкъызэгуэдгъэпэт, амэ дыхьэшхэт фӏэкӏа. Абы щыгъуэ цӏыхухэр угъурлыти гыехэтэкъым. Нтӏэ, ар дахэу псалъэт ди гъунэгъу нанэхэр. Иджы ауэдэу нанэ дахэ, псалъэ дахэ, зи гъащӏэр кӏыхь хъун цӏыкӏу, си щӏалэ цӏыкӏу, уэхьей! Дахэ къыбжаӏэу Дэ. Дахэр Ахэр къыпхуащӏу. Къытхуащӏу, зы мыӏэрысэ закъуэ къаӏэрыхьамэ, и ныкъуэр я кӏэжыпым илъу, къакӏуэт тӏасэ жаӏэрэ драджэурэ зы бзыгъэ цӏыкӏу къыдату. Къураттэ къэгъэнэ къоуплъ, иджы щыӏэ фызыжьыр, угъурсызыжьт. Псэлъэкӏэ ямыщӏэу, арей сакъыз яхьэныщкӏуэу щысат.